Hi Khrista nung temeim adianutem, aser asen aortem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü yangi Tsüngrem oi kechi ashir ta asüba part pezübuba iba video ajanga lemsateper. Yashi aji onok ozü timbar London nung aji ministry ka asoshi oa liasü, aser iba ministry ji ni shiogo taoba mapang nung ni kinang short nunga aji iba video ji noksa lir, mekimerangi lir prangdanga. Aji London nung arogo ka, iba arogo ji aji parnok Muslim nunger Yisu Khrista dak mamangertem, na, Christian masürtem. Aji iba agi parnok agi meketbanger aliba arogo ka aji. Parnok arogo ji aji oda aji timba ka parnok arogo nungertem kidangertem ji timba ka aji Yisu dak mamangertem, Muslim nungertem timba lir. Ta asüba agi iba arogo yagi aji parnok kidangertem, Muslim nungertem ja ita nung ken aji parnok family events ta aser kibongtem ajatsü, kibong aji tanur tebu tetsü tebu nung ajak arutsü akok aji na, ta aser Tsüngrem o ashitsü, aser chiyongdaktsütsü ta asüba iba program ji ka aji joko küm ana ji ka aji parnok den inyaker ozü timbar yashi iba ji oa liasü. Aji oda yashi ya, joko tang ita, aji tang ita atemabo aji joko tatembang asünungji Easter. Yisu Khrista shia aruba iba dak ajemdakba indang otsü shia liasü. Aser iba otsü ajemdakbaji, aji Mati aser Luk nung ashiba asenoki teti azüngba otsü iba dakji ajemdaka lir saka ano onoki aji adulttem, taintem atema Bible study balaka agir. Tanurtem aji, tanurtem dang otsü ashitsü. Odang aser taintemji ano room balaka nung war aji süngu nunger jemata mener ano Bible study ka agir. Iba atemajibo laishiba balaka liasü. Aser iba laishibaji aji Rom tapu 5 tokong 12 nungi tatem tashi, tokong 12 nungi 21 tashi iba dakji ajemdaka liasü. Saka otsü, tanurtem dang ashiba otsüji asüyonga aji iba Rom tapu nung ya ajemdaka temenen, na, temenen koba aru. Tsüngrem aser meimchir na tsüngda temeim liasü saka temenen agi iba temeimji samadaktsü saka Yisu Khrista aru. Aser Yisu Khristai iba temeimji ano tanaben aji bener arutsüba, na, aser pa asüba, aser pa shia aruba agi iba temeimji aji ano tanaben bener arutsüba, na, iba otsüji shia liasü. Anungji item ajakji aji iba Rom tapu 5 nung ya ajemdaka lir. Anungji ni tanep aji ya kechi indang jembitsü, kechi indang Tsüngrem o aji ozü aji aortem nem, aji aortem den lemsateptsü ta sarasadema alidang iba Tsüngrem o jagi jembitsü atema kü mulungjangi arua nungji ni iba ya azüngtsü aser ibaji lemsateptsü aser dang yashi aji onok jangartema dang kibong 20 ka shi, 15 ta jika aru. Aser aji parnok den jangartema dang aji onok Tsüngrem o jembia aser Yisu asüba aser shia aruba otsü kodanga memeteti aliba tem dang iba otsü shia liasü. Aser aji oda iba tepela na aser ni amanger shinokisa iba otsü angashiogo yashi parnok aji parnok den Tsüngremi jembitsü aji kü tamang ozü ni ozü team aser iba arogo onok sarasadem lir anungji amangba purtem nenokia parnok atema sarasademjang aser aji oda kenü parnoki Yisu Khrista taochiji angatettsü aji kü tamang sarasadem aser asenok ajak tamang sarasademji südi. Ni laishibaji yangi züngdi. Iba laishiba ya ni tanep ya ano tanaben, yashijibo onok aji English agi dang azüng saka tanep ano Ao agi kodang azüng kü mulungjang nung dang tangatetba tesüngmangtsüka Tsüngremi Tanela Temeshi noktsüba lir anungji iba indang lemsatsü. Tamasa ni laishibaji züngdi. Rom tapu 5 tokong 12 nungi Adam aser Khrista taji shia lir iba indang title ji na Adam aser Khrista. Yisu Khrista ashiba kaji. Anungji kechi koda nisung ka ajanga temenenji aru, aser temenen ajanga tasübaji aru, aji oda nisung ajak madak tasüba agi atong. Kechiaser ajaki temenen mena. Kechiyong ozüng malidanga alima nung temenen liasü, saka ozüng malidang temenenji mesükshi. Aji oda Adami temenen menaba ama, shirnoki temenen memena. Parnok madaka Adam nungi Mosa tashi tasüba agi yimsü süa liasü. Tarutsü aliba tamaitsüji Adam liasü. Saka angati sempetji temenen amaji masü. Kechiyong nisung ka temenen ajanga aika madak tasüba agi atong süra, iba dang tali Tsüngrem taochi aser nisung ka oda Yisu Khrista taochi nung angati sempetji aika asoshi mushia aküm. Aser angati sempetji nisung ka temeneni atokdaktsüba mapa ka mesüka masü. Kechiyong temenen ka sülen aruba obendangba jagi taitsübaji bener arutsü. Saka temenen aika sülen aruba angati sempet jagibo metendaktsüba bener arutsüogo. Kechiyong nisung temenen agi pa ajanga tasübai yimsü süra, iba dang tali taochi tulu aser temeshiba sempet agizükertemi nisung ka oda Yisu Khrista ajanga taküm nung yimsü asütsü. Kechi koda nisung ka temenen jagi nisung ajak asoshi taitsüba dangi anir, aji oda nisung ka temeshiba jagi nisung ka ajak temetenba taküm dangi anir. Kechiyong, kechi koda nisung kati tashi mangaba ajanga nisung aika temenen pur kümdaktsür, aji oda kati tashi angaba ajanga aika temeshipur kümdaktsür. Temenen züindaktsütsü asoshi ozüngji aru. Saka kong temenen tali liasü, idakji taochia tali liasü. Temeneni tasü madak yimsü asü ama, aji oda Kibuba Yisu Khrista ajanga teti taküm dangi temeshiba ajanga taochi agi yimsü asütsü asoshi ya atalok. Ya atalok ta asübaji iba Yisu Khrista asoba aser pa kangki nung asüba, iba ya shirba kaji. Yisu Khrista kangki nung asüba atalokbaji, aji kechi atema ta süra bangli, kechi atema. Oda Kibuba Yisu Khrista ajanga teti taküm dangi temeshiba ajanga taochi agi yimsü asütsü asoshi ya atalok. Na, tukong 21ji. Aser yangi tesüngmangtsü ka jangja jangja shibaji, Adam nisung ka, pai temenen mena. Na, aser iba jagi tang ya asenok ajak aji meimchir ajak temenen chirtem akümtsüba liasü. Saka Tsüngremi ano nisung ka yok, par jabaso ka Yisu Khrista. Aser nungji Yisu Khrista ajanga asenok meimchir aji joko temenen masü saka temeshiba dangi aji ani. Aser yangi ya shiba ya, kanga ni, aser angati sempetji nisung ka temeneni atokdaktsüba mapa ka mesüka masü. Na? Kechiyong temenen ka sülen aruba obendangba jagi taitsübaji bena arutsür. Anungji temenen sülenji koba taitsüba arur. Na? Saka temenen, na taitsübaji bena arutsür saka ya tukong 16 azüngago. Saka temenen aika sülen aruba angati sempet jagibo metendaktsüba bena arutsüogo ta shiogo ya. Arutsüogo. Na, kechiba Yisu Khrista joko sür shia arur. Anungji pai na iba temetenbaji bena arutsüogo ta shi, metenba. Ha? Anungji na aser ni, nai Yisu Khristaji kangki nung asübaji, Yisu Khrista kangki nung asübaji, ne menen atema asa. Aser Adami menaba temenen yong, ni temenen nung aso, temenen liasü saka Yisu Khrista ajanga iba temenen to joko, iba taitsüba to joko metentsüogo ta amangba. Iba jagi na aser ni tekümtetji angur. Aser ibaji aji tanaben asüba. Aser ibaji aji tekümtet ta ajar na. Iba angatetba nung aliba. Aser ibaji aja jija amanga aliba. Anungji iba Easter, tanü Palm Sunday, aser Easter Sunday, aser iba Good Friday, na, item ajak ya aji asenok tamangertemi kanga züngzünga, kanga dang metsüngareta amongtsübaji tongtibang, kechiba süra iba ya kanga dang tongtibang lir. Iba ya matalok asübo, na, asenok memetentsüba liasü. Aser asenok joko temenen nung dang süli süli ta asütsüba liasü. Saka Yisu Khristai pa kangki nung asüba agi, pa yaji asenok meimchir nem taochi agütsü. Aser iba taochi jagi na aser ni metentsü. Kanga dang jangratemtsü. Iba Rom tapu 5, iba ya agi aji Laishiba, aji Yisu asüba, kangki nung atuba asüba, aser shiaruba ajakji iba Rom tapu 5 tukong 12 nungi tatem tashi nung ya kanga dang junga dang rasa shia lir. Na? Yangi ano tukong 17 nung yamai shia lir. Kechiyong nisung temenen agi pa ajanga tasübai yimsüsüra, na, iba dang tali taochi tulu aser temeshiba sempet agizükertemi nisung ka oda Khrista ajanga taküm nung yimsü asütsü. Tetezü kechi, temenen agi aji tasübaji yimsü asür, tasüba nung yimsü asür ta shia ya. Na, tasübaji aji temenen meyong. Aser iba tasüba madak temeneni yimsü asür. Na, saka, na, iba dang tali taochi tulu aser temeshiba sempet agizükertemi. Na, temeshiba sempet agizükertemji kechi ta sür, iba tekümtet angateta ni tang ashiba do. Ibaji agizüka amangertem. Ashiba ya amanga alirtem. Na, aser na aser ni iba tamang nung alirtem. Anungji agizükertemi nisung ka oda Yisu Khrista ajanga taküm nung yimsü asütsü. Anungji ne taküm nung aser kü taküm nung iba Yisu Khrista nemji yimsü südaktsütsübaji ibaji ashir ya. Anungji ni tanü tayongzükba ka agütsüner aser ibaji na aser ni iba Yisu Khrista nem yimsü südaktsür asüng ne takümji aser temenen nem yimsü südaktsür. Question. Ni aji aiben kidang otsü nung aser ni kidang aji tejembiba nung, kidang channel nung question asüngdang. Anungji na aser ni temenen nem yimsü südaktsür aser Yisu Khrista nem yimsü südaktsür bilemdanga. Anogo shia, ne taküm liba liro. Ne taküm liba liroji, temenen nem yimsü südaktsür asüng, mesüra Yisu Khrista nem yimsü südaktsür. Yangi tukong 30 nungi ano yamai shir. Kechi koda nisung ka temenen jagi nisung ajak asoshi taitsüba dangi anir, aji oda nisung ka temeshiba jagi nisung ajak temetenba taküm dangi anir. Na? Anungji na metentsüogo. Nai Yisu Khristaji kü kibur aser kü kümtetdakba ta amanga, Yisuji ne taküm nung kibur kümdaktsüba agi, na temeten nguogo. Na taitsüba mali. Iba temetenji bener alidang na koma alir? Ibaji ni asüngdangner. Kechiba süra asenok Aortem, mesüra asenok tamangertem, talisa Nagali nung tamangertem, asenok ajaki iba na angateter alir, saka taküm nungji temenen nem yimsü südaktsüba dang timba sürabang alimaji memelenshir do. Na? Christian na ta bu aser Christian yimsüsürtem. Aji asenok Nagali nung yimsüsürtem ajakji Christian dang ado. Parnoki Christian na ta shir sentep ya aor na, bodyguard anir sentep ya aor aji parnok minister tema na. Aser pastor tema, aji kecha balaka maliago, pastor aser odang arogo nung ya ka tema, mesüra odang arogo member ka dang asütsü ako, lanur ka dang asütsü ako, na kechi nung amendaka lir? Nai Yisuji Khrista ta agizüka tamangbo amang, na? Saka ano oda temenen nem ne taküm yimsü südaktsür. Iba nungji alibaji, aji ne taküm nung tesünep, ne temulungjang nung tesünep aser tepelaji malitsü. Ni kü indang otsü ajak nung ashir, aser talisa ni Tsüngrem oi kechi ashir ta asüba nung ya, aji ni part mezüngbuba, anabuba, asembuba ajak nung ni iba ya ashir, aser tanü ibaji shisemer, kechiba sür Laishiba ya ashir. Na, kechiyong, yangi ano tukong 19 nungji shia lir ko. Kechiyong, kechi koda nisung kati tashi mangaba ajanga nisung aika temenenpur kümdaktsür, aji oda kati tashi angaba ajanga aika temeshipur kümdaktsür. Tukong 20. Temenen züindaktsütsü asoshi ozüngji aru, saka kong temenen tali liasü idakji taochi tali liasü. Anungji ni iba nung ya ajemdakbaji, ajemdaknübaji, na temenen nem yimsü südaktsü lir bang, tanü nungi ibaji toktsür Tsüngrem taochi agizükdi. Na Yisu dakbo amanga, na tamangar tabo ashir, Christian tabo ashir na, saka temenen nem dang ne takümji yimsü südaktsü arua lir bang, tanü nungi yangi ashir ko na. Temenen züindaktsütsü asoshi ozüngji aru. Na, ozüng agibo temenenji dang züindaktsür ta shia aji. Ozüng. Aji tejen lai nung ashiba ozüngtem. Na, ozüngji dang benshia dang Tsüngrem dang ozüng kisüng nungji dang aliba. Na, temulungjang yabo memelenshi. Saka odang tema tazütsü atema sentepi, atibar ne sentepi aobaji, aji tema tazütsü atema aorba na, ozüng ka benshitsüba atema aorji na. Aser mesüra tenla aika inoktsütsü akok, ter shilem inoktsüba. Ibaji aji ozüng, aji sentep, aji arogotem indang ozüng aji na, arogo indang ozüngji, sentepi aotsüla, ter shilem inoktsütsüla, na, aser sentepi aodangji aji nisung ajak süshi tajung süpur aotsüla, yamala ozüngji ka lir. Aji arogo ozüng, na, iba ozüng nungji dang aliba jagibo temenenji dang züiner ta shia aji. Anungji, saka yangi ashibaji, na aji temenenji dang züindakja alir asü, mesüra, yangi tanabuba nung ashibaji. Temenen züindak, ne, ibaji, saka kong temenen tali liasü idakji taochi tali liasü. Anungji, iba temenen züinba, iba nungji na ozüngji dang, ozüng ya shirji, arogo ya shirji, inyaktiba, ta aser inyaktima, ta aser dang, iba ozüng nungji dang lir bangli, ne mulungjang, ne shisatsü nung temenenji züiner ta shia aji. Anungji, saka taochi, ni tanü osang tajung ka ni shinübaji, Tsüngrem taochi nungji nai ametra bangli, iba temenenji, ajiba taochi agi, ajiba, aji na metentsütsü ta shia aji, iba temenen nung jagi na metentsütsü. Anungji, atianutem, Christian nung tamangba purtem, Tsüngremi na metentsür ako tanü. Nai dang, tanü nungi ni temenen nem yimsü mesüdaktsütsü ta asübaji nai, ne mulungjang nung züngzünga angateter, Tsüngrem dang, Tsüngrem, tanü nungi nai kü mulungjang kü shisatsü nung yimsüsang, ni temenen nem aser ozüng kisüng nem ni yimsü mesüdaktsütsü ta nai shira bangli tanü nungi aji na temetenji angutsü, kechiba süra temenen aika lidakji Tsüngrem taochi agi metentsür ta shir süngdo na. Anungji ozüngji aji tongtibanga aji ni arogo ozüng, aji arogo ozüng ta shibaji arogoi aji ter shilem agütsütsü, tenla agütsütsü, sentepi aotsü ta asübaji taya ta shir masü ko. Saka ne mulungjang na, ne mulungjang nungji Yisu Khrista, ne mulungjang aser ne shisatsüji Yisu Khrista nem agütsütsü, aser Yisu Khrista nem yimsü südaktsütsü, na, aser iba ozüngja tashi angatsü ta süra na aji Tsüngrem nungi temetenji pura angutsü. Anungji, na ozüngjibo benshir saka ne mulungjang ne shisatsübo temenen nem dang yimsü südaktsür, na, temenenji dang züindaktsür. Kechiba süra ne mulungjangji Yisu Khristai aji pura yimsü masür süngdo. Na, ta süra bangli na aji half half dang aoaji. Tamangbaji na half ka nung dang lir aoaji. Anungji pura kümtsübaji. Aser aji Yisu Khrista kangki nung asüba ya na, pa ai ajak tenla ko. Anungji iba tenlabaji kechi ta süra pai taküm ajunga na aser ni atema tenla. Anungji asenok ya taküm ajunga jagi Yisu Khrista, taküm ajungaji Yisu Khrista nem agütsütsübaji. Aji Tsüngremi asenok dak nungi akanger to. Anungji na aser ni half ka dang amanger lir bang. Na, half kabo temenen nem yimsü südaktsür, half ka Christian nem yimsü südaktsür ta asüba tamangertem lir bang tanü nungi chija Tsüngrem dang nangzükdi. Aser Tsüngrem dang, O Tsüngrem, tanü nungi kü taküm ajunga na yimsüsang ta Tsüngrem dang shidi. Tsüngrem o jagi tangashirtem ajak moajang.